Nyob zoo na, hnub no los muab ob tug lau poj lau kub me nyuam no rau nej saib na. Zoo nkauj tshaj plaws, plaub tsis tau zeeg txog li na. Xab tib tib ntawm uas tus lau kub me nyuam no nws yog noj peb faib na yom. Faib thib ib yog noj 18 nas this yom. Faib thib ob yog noj ib dej thiab 3 nas this na. Faib thib peb yog noj ib dej thiab 16 nas this na. Ntaus pes lab los na tus no. Laj qha pes mwm na tus no na, ntaus pes lab los na, zoo nkauj tshaj plaws na. Hais txog uas tus no ces yog ntaus phaj maj, ntaus cov phaj maj thiab ntaus qaib muais, qaib kuam ces tsis ntshai li na tus no na. Faib thib ib thib ob ntawd nws yog ntaus phaj maj na. Faib thib peb lawm kuj yog ntaus phaj maj thiab, tsis tau ntaus kuam li na. Tab sis yog ntaus phaj maj thiab ntaus kuam ces yeej tsis ntshai li na tus no. Noj xab tib tib noj peb faib na tab sis plaub tsis tau zeeg li na. Nej saib yom, tis na. Thaij los ze na. Tis na, saib, nej saib cov tis. Noj peb faib no tis tseem zoo nkauj no na. Tis tw zoo nkauj na. Qaib peb faib. Tis zoo nkauj na. Tw tej, tw tej los yeej zoo nkauj tshaj plaws na. Mas na, noj ib dej ib dej tawm xwb no, peb faib xab tib tib ntawm nws noj ib dej ib dej tawm xwb no. Zoo nkauj tshaj plaws na. Saib khees na yom. Khees no, khees mas ko na. Saib na. Muaj cov kiag dub txuam na. Los na. Qaib no yog nej uas coj mus thiaj ntaus yom. Tus txiv xwm no tus qaib no nej coj mus thiaj ntaus yom, lawv yeej tsis paub na. Lawv tsis paub txog tus qaib no lub muam li na. Kuv tsis qhia nej, nej los yeej tsis paub txog na hais tias nws lub muam zoo cas na. Nej sim twv saib nws lub muam ho yog zoo cas yom. Nej ntsia tus lau qaib no lub muam yom. Zoo nkauj heev na. Yog twv nws lub muam xwb ces twv tsis tau li na tus lau qaib no. Noj peb faib no kuv tsis tau thaij no, tsis tau thaij tso rau kuv tus YouTube no, rau qhov tias peb cov YouTube no lawv tsis pub tso qaib sib ncaws ces tsis tau thaij na. Tab sis nej nkag mus tib tam ntawm tus tij laug Xaiv Vaj tus Facebook na, thaum ub nws sau tias Vaj Hmoob yom, tab sis zaum no nws muab pov los ua Qhaib Puv Lej. Nej mus tib tam ntawd ces nej yeej pom thiab nej yeej paub na. Tus no, txhua tus lau uas tso ntaus, yog tau tso ntaus thiab uas muab coj los tso pab khos xas nas ces nej mus saib hauv tij laug Xaiv Vaj tus Facebook nej yeej pom yom. Thaum ub mas nws tus Facebook mas nws sau tias Vaj Hmoob no tab sis zaum no nws muab pov los ua Qhaib Puv Lej na. Yog nej tiv tam, xav tiv tam, ces nej mus tiv tam, ho yog nej tiv tam nej xav saib thiab xav pom thiab xav pom cov uas hlob tshiab, tus twg hlob tshiab ntaus zoo, yuav coj los thaij rau nej saib, pab los tiv tam kuv tus YouTube kuv mam li tso rau nej saib na. Yog leej twg ho nyiam thiab no los kuj noog tau na. Cov uas ntaus pes lab thiab qaib pes mwm no ces li hais peb cov ntaus qaib no ces yeej las qha ces yeej yog siab kawg na. Ho yog cov uas lau hlob tshiab yom, cov lau hlob tshiab uas lau mos, ces ib pliag kuv mam li los muab ib ob tug rau nej saib na, cov lau mos hlob tshiab na yeej tib co zoo nkauj xwb na. Cov lau mos uas hlob tshiab ntawd yog las qha nws muaj nws pes pib xej tias nws kuj tsis yog ib yam li no na. Nws muaj nws las qha na, cov uas phaj faib yog xab tib tib ib ob faib ob faib nce no ces las qha siab na. Ho yog cov uas nyuam qhuav tiav qaib uas pib xub no ces kuj tsis kim pes tsawg thiab, leej twg los yeej yuav tau thiab. Tsis nyob rau qhov twg leej twg yeej yuav tau thiab na. Nyob ntawm nyiam yom, nyob ntawm tus uas nyiam, nyiam txog. Zoo nkauj tshaj plaws.